Pamiarsa, Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati ngrauhin upacara tawur pedanan ring Pura Dalem Pesimpangan, Desa Adat Taro Kaja, Tegalalang, Gianyar. Malarapan pamargin yadnya puniki, kaaptiang krama Desa Taro, sida kaicen wara nugraha majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, miwah sida nincapang karumaketan pasemetonan ring Gunung Raung, Jawa Timur. Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati nlatarang pemerintah nyanggra becik indik pamargin upacara yadnya puniki antuk sida nincapang karahajengan krama, pamekas krama Desa Taro. Pamargin yadnya matatujuan antuk nincapang asil pertanian ring wewidangan Desa Taro, Tegalalang, nyabran warsa. Upacara yadnya taler pinaka pangeling majeng semeton ring Gunung Raung, Jawa Timur. Pungkuran kaaptiang prasida nincapang karumaketan pantaraning krama. Tujuan daripada yadnya ini tidak saja vertikal hubungan dengan Ida Betara, juga mengingatkan kita akan hubungan secara horizontal. Ini terbukti di Taro, apa yang dari dulu mereka tidak ketahui atau mungkin belum nyambung dengan keluarga, dengan saudara-saudara mereka yang ada di Jawa Timur, di Gunung Raung, di lembah Gunung Raung di Jawa Timur. Sekarang terbukti mereka upacaralah mempertemukan mereka kembali, sehingga ketiga unsur Tri Hita Karana, dari Ida Betara, sama sesama, terbukti makin lima daripada pelemahan. Begitu kita lihat sekarang alam Taro jauh lebih sekerta setelah berapa kali diadakan yadnya dan lain sebagainya, jauh lebih maju sekarang masyarakat di sini. Pangrajeg karya mamungkah tawur gentuh mapedanan ngenteg linggih lan padudusan agung ring Pura Dalem Pesimpangan, Desa Adat Taro Kaja, Tegalalang, Gianyar. Cokorda Raka Kertiasa nyobiahang, pamargin inucap pinaka utsaha antuk nincapang rasa eling spiritual majeng krama Hindu sedharma sajebag Nusantara, pamekas ring wewidangan Pulo Bali, pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, malarapan pamargin karma yoga, bakti yoga, wiadin jnana yoga, sane kadasarin antuk tatwa wiadin dresta ring soang-soang wewidangan. Dan itu merupakan sebuah tanda-tanda bahwa peningkatan kesadaran spiritual ini selain dari bentuk upacara dan upakara, tentu juga harus dibarengi dengan kesadaran dan pemahaman-pemahaman simbol-simbol dan filosofinya, sehingga tidak salah penempatan dan penggunaannya. Maka dari itu, dari yadnya ini kami harapkan jagat ajeg berbuah suahnya, serta manusianya rukun dan alamnya bisa memberikan berkah kepada ciptaan beliau, kepada manusianya. Pemangku Pura Gunung Raung Jero Mangku Gede Ketut Telaga kasarengin pejangkepin indik upakara Cok Gede Indrayana maosang, saking krama miwah Cokorda Puri Ubud sampun masikian antuk ngamargiang upacara karya padudusan ageng ngenteg linggih mapeselang miwah tawur mapedanan ring Pura Dalem Pesimpangan Linggih Ida Betara maraga Ida Sang Hyang Trini Siwa Buddha Bhujangga. Malarapan upacara yadnya puniki kaaptiang jagat Bali pamekas krama Desa Taro sida kaicen karahajengan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa. Niki inggian yan baosan inggian upakara, niki sami sampun jangkep inggian pamargin titiang kraman titiang rauh niki amunduk panyarengin, titiang madue karya, dumugi ja napi pangaptin jagat titiang ngamargiang upakara yadnya, labda karya pamargin yadnya, labda karya sida kasidandon jagat Bali, ya, umumne khususne jagat Taro, kenten pamargin. Upacara Tawur Agung mapedanan Pura Dalem Pesimpangan Desa Adat Taro Kaja kapuput olih limang diri sulinggih, taler karauhin para panglingsir Puri Ubud, tokoh masyarakat miwah anggota DPRD Kabupaten Gianyar. Tawur mapedanan puniki taler karauhin olih PHDI Kecamatan Glemore, Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur, Tukiman, Pemangku Pura Agung Giri Mulyo Gunung Raung, Romo Mangku Anom, saha taler 50 kutus diri prajuru miwah krama Hindu Jawa Timur. Artaya, Bali TV.